live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. A zindabad. Zindabad, zindabad. CCPA zindabad. Zindabad, zindabad. CCPA ma. Pahai nang, pahai nang. Kachingrum pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. Rat hotul pavir nang ma. Pavir nang, pavir nang. Rat hotul pavir. Hemprek longsi. Hemprek longsi. Lamdon kachetok clause 2.3 netum kroikre. Lamdon kachetok clause 2.3 netum kroikre. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. Lamdon kachetok clause 2.3 netum kroikre. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. Seat keba khepha pi netum kroikre. Seat keba khepha pi netum kroikre. Seat keba khepha ke pi netum kroikre. Sixth Schedule ajakong pangtang nang ma. Sixth Schedule ajakong pangtang nang ma. Sixth Schedule ajakong kepavir aphan perem nang ma. Sixth Schedule ajakong kepavir aphan perem nang ma. Hemprek longsi. Hemprek longsi. Hemprek longsi. Rat kachesong pangtang nang ma. Rat kachesong pangtang nang ma. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, down. Non abang ke mena an rat atum chini. Ai, padi noi no army ta. Ibom ke jo. Laso abang ke. Asal amni cholo. Abang ke rat atum abang ke aning ke oi. To, cholo tangte itum apor ta meme lang apor itum arni kaprek lapu arni hot pamit pen labangso kachesong amei anso si kapatheji aphan itum kopima kachesong angkang lapen angkung lang itum sik ponang lapen thik ponang lasi. Lapuson angdeng mang chetong chetong ibom lasi pini jasemet pet labangso kachesong aklam along kelang kadokave kachesong song japo pidon lasi non kelang sorkar pen pini akimi eson nangtum kachethek ponang dolo ma? Laso kachesong sorkar abang kachethek pachunini dolo ma? Party dolo ma? Tuliram Ronghang along dam si labangso kachesong aklam along chetong iman itum birta abang chipi thui pamena. Majority pu amen pen ajar si pini labangso kachesong along chetong pan kiro par pik pik lo lasi mo puthot chibirta iknang puthot kachesong aklam along chetong iknang pini labangso kachesong angthun abang labang si ton boni kopo kardom. Atum hanghe si all political party hanghe ajo si nelitum pen si non 24. To padu si slogan si Hemprek longletik. Hemprek longletik. Hemprek longletik. Clause 2. Policy, Karbi Anglong, Karbi Anglong CM, rat, ke kini tribal nang mate, bang pulo mate. Sixth Schedule, je lake nelitum chingvai avelang. Council pen cheparai avelang. Walang ningje nangji bang lo mate. Agreement kedo kala. Kroi kedo labang ke nelitum kroi. Karbi Anglong arat aphan ke arju nanglang. September chiklo dak song do. Puan ta nelitum sangse pil. Stakeholder do. Angdeng angdeng nelitum ke song. Kadokave aphan arju nanglang, Karbi Anglong arat aphan arju nanglang. Nelitum hamren. Lasi nelitum dak ke, nelitum kroi do. Pusi alangli adak ningje dun thik nangji apotlo. Seta nangtum tang protest ayo dak. Himanta Biswa Sarma arjulo. Je 10 chiklo pen akeding de. Lasi komat interest lo? Karbi Anglong arat interest lo? Mate Himanta Biswa Sarma interest lo? Lasi Assam sorkar interest lo. Dak abangke Karbi akhei atum laso cheparoka. Karbi akhei atum mane swabiman. Karbi akhei atum jitu ilitum dak, ilitum kehai tornai. Itum ese angtong. Mane ko ke jitu damlo pote. Karbi akhei atum man chakra jitu pede. Babos nai. Hemprek pahang nang dei. Ate dak abangke dolo bi ante. Ada Karbi atum de leke do kali. Kaprek kaprek akhei ta apak akhei ta do. Laso aphan, laso aphan, mane, keberji aphan, Karbi aphan keberji aphan, la 10 seat ke, isi political isi conspiracy pusi, itum nang chingdam nai. Kepadingno ele, kachini nang ke lalo, laso ok dai ke, ok dai ke kaprek kali.